tu kha May kha 26 le 27 ni-in ah King Charles III le a lawmnu Queen Camilla a kici British te kumpite Canada leitang tungah a va pai uh hi. King Charles III in ah bang thu limgen penpen a, bang hanga hong pai hiam cih leh Canada pen amah le amah a ki-ukna a nei gam, amah le amah ki-uk theihna, thuneihna nei gam, full sovereignty mate, amah le amah thukhentat theihna nei gam hi, ci-a gen dinga hong pai ahi hi. Canada gam pen mi khat peuhpeuh i khutnuai a om ngei leh French te khutnuai a om ngei dinga, British te khutnuai a om ngei ding hi. US te khutnuai a om ngei lo hi, ci-in ah hong gen hi. Tua in ah hih King Charles III a gen penpen bang hiam cih leh Canada gam pen mi khutnuai a om ding hi lo, suahtakna British te khut sung panin ah a kipiasa hi, cih thu a pulak ngiat dingin ah hong pai hi. In hih British te Canada gamah hong pai loh zawh pen kum 50 kim a pha hi ta hi. Ahi zong tu cianga hih King Charles III Canada hong pai vingveng a hih thu hong gen pen bang hang hiam cih leh Donald Trump in ah Canada pen US te state khat in kiciamteh thei ding hi, kila thei ding hi ci-a a mawkpauna hangin ah hih thu a gen dinga hong pai ahi hi. Nidanga US ten British te a do hunin ah Canada leitang khawngah kido mah uh hi. Ahi zongin ah US ten Canada te la hi, tua dana uk hi cih om ngei peuhmah lo in ah Canada ten British te tung panin ah mantaka suahtakna a ngah gam hi. Tua in ah Donald Trump in ah Canada pen US te state khat hi thei ding hi, cih khawngah a ut bangah a pau ziauziau manin ah tua King Charles III amah tektek Canada hong pai in ah hih thu hong pulak ahi hi. In hih Trump in pen a ut bangbang gen ziauziau, a hiang a gen peuhpeuh pen a tangtun loh tampi om. Tua ciangin ah amah i Supreme Court te zongin ah a reject den pawlkhat om. In aman a ut bangbanga gen ziauziau i cih sam hanga amah pen kumpi khat hi mawk ahih cianga ama kampau zong pen action lak veve kul. Tua hi in ah hih Canada khawng kila ziau, kila thei ding hi a cih ziau sam, aman a cih ziau pak ahi phial zong a, a za mite a dinga pen senpi pha lo. Tua ahih cianga King Charles III hong pai in ah Canada pen US ten lak theihna thuneihna nei lo hi, ci-in ah British te hong pai in ah Canada ni nih hong tam in ah hih thu hong tangko khia ahi hi. Canada te tungah US in tariff a khansak gawp cih tawh kisai ahi zong, tua dana US te state khat a kiciamteh ding ci ahi zong, thu tuamtuam hong pian ciangin ah Canada ten tun bang ngaihsun hiam cih leh EU te tawh amau i galvan, gal le sa vai-ah kipawl ding pen tampi a lungsim uh tua lam a om hi. In hong kikup suak thei uh a senpi le July kha ni 1 ni ciangin ah hih EU gamte tawh rearms, defense lamah maw, gal le sa lamah pankop dingin ah hong thukim thei kha ding hi. In EU te gamten tu laitak pen nasia taka gal le sa lam, galvan lamah a kithak pat mahmah laitak uh hi in ah 1.5 trillion kim bang budget gel in ah galvan lamah bawlphat ding hong kipatsan laitak uh hi. Tua in ah tua lamah Canada zong hong pai kha thei ding hi ci-in ah kigen hi. Hih Canada pen NATO gam, NATO tawh a kipawl khinsa zong hi in ah, ahi zongin ah EU te tawh a thak a kipawl khawm san ding cih thu i et ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh US te tawh a kipawlna uh pen US te tawh a nasep khop dan uh ahi zongin ah deih bang tak lo hi ding hi ci-in ah kingaihsun thei. Bang hang hiam cih leh Canada pen US tawh kigam veng sitset gam, US pen leitungah a thahat pen gam zong hi, nuclear galvan ah zong a hau pen gam zong hi napi in, tua King Charles te pawh, King Charles khawng hong pai, US ten Canada pen tariff khawng khangsak cih dan a vai tuamtuam US kumpi Trump in a nawk teng tung ciangin ah US tawh kipawl sangin EU te tawh kipawl leng ci-a khentat hi mai ding hiam ci-in zong i ngaihsun thei. Tua in ah hih ka thugen hong ngaite na lungsim sung zong na ngaihsun le uh cin, US te le Canada te kizop dan zong pen a sungtawng taktak ah bang ciang kinopsakna ahi zong kinopsak lohna om ahi zong kimu thei ding hi. Tua ciang a British te mahmah le US te mahmah zong bang ciang a sungtawng taktak ah kilem a kithutuak ding hiam cih pen i khanman thei ding hi. In US ten a lak theihna nei lo hi ci-a King Charles III amah tektek nangawn hong pai cih pen British te zongin US te kampau phauphau pen deih lo hi ding hi ci-in ah kimu thei hi. British te le US te a kithutuah theih lohna bang om lai hiam cih leh Israel le Hamas vai-ah British te limlim in Israel te panpih nuam nawn lo, deih nawn lo, sanction tampi bawl, US ten panpih teng pan lai. cihte pawl en le hang zong pen British le a US te nangawn zong tua zahpi in ah a paizia uh kituak nawn lo hi cih tua King Charles III hong paina i hong lahkhiat mate, US te le Canada te kizopna i zong, US te le British te i kizopna i zong tawmkhat ken behlap in ah hong gen hi. Tua ciangin ah thupiang khat gen lai ni in ah, ei Asia gam lam ah thupiang khat hi in ah, Tuesday ni 27 ni in ah Sen gam ah Sente i hih lungno thahza a bawlna uh chemical plant explosion ci in ah, tua dan a hih dadu vanzatte nasiatak a bawlna mun khat tuak kham in ah mi nga si, mi 19 liam lawi in ah mi guk mang lai hi ci in ah kigen hi. Tua kipuak khamna inn vengte a puak khap ciangin ah kilok gawp in ah man khawng ci tam in kilometer a gamla singsing dong ah zin ding zah in ah inn kiling hi ci in ah kigen hi. Tua puak khamna mun pen leitung bup i theihpih lungno thahza i zong in ah hih lo a kizang mate dadu pisia kibawlna mun hi ci in ah kiciamteh hi. Meiphelh mi 230 bangin thakhat in na phelh in ah meiphelh mawtaw 50 val bang pai in ah nakpi takin a phelh ciangin ah phelh zo hi ci in ah kiza hi. In 2023 kum in ah Sen gam ah tua dan a chemical tawh kisai a sepna uh Jiangxi a kici puak kham, 2024 kum in zong Ningxia puak kham, 2025 in ah tua puak kham Shandong ah puak kham hi. 2015 in a nasia pen Sen gam ah tua dan a chemical plant explosion om in ah mi 150 kim in sih lawh hi. Tun 2019 a Covid zong pen Wuhan pan a a puak kham uh hi, a khahsuah hi ci in kigen in ah, a hang tua pen ki confirm thei lo ci ni maw. Tuan Sen gam ah pen tua dan a kum sim phial 2023, 2, 4, 2, 5 puak kham to ciatciat in ah amau i pilna a santatna uh ci mai ni, a nasepna uh pen nasia mahmah ahi sam hangin ah safety lam tawm lai hi cih zong thupiang khat in ah behlap in ah hong gen nuam ing. In Sente zong pen om khong peuhmah lo in ah hih chemical lam, physics lam ai pial zong, AI lam ai zong na pen nasia tak a sem ngam hi. A kumpi in zong safety om theih nangin ah a tawntung in ah law te ai zong, thukhun te ai zong zuih ding thute tampi tak mah a pat ta hi. Kum khat khat bang puak kham hi. Ai zong a puak kham lo en le hang pen leitung bup ah tua dan a muhkhiatna, na thak hanciamna a kisem ngam pen leitung bup sangin a Sen mah tam penpen ahih manin ah, a tampi lak pan a puak kham khat ahih manin ah, lam khat panin en le hang pen a puak kham lo hi zaw hi. Ai hang gamdang lam te tawh en le hang pen gamdang ah US khawng ah tua dan puak kham sak lo uh ahih manin ah, amau pen safety lam ah, safety first lam ah siam zaw hi cih zong tuni gen nuam hang. Tua ciangin ah hih Trump in ah Harvard University ah gamdang sang naupangte sang kahsak nawn lo ding ci ahi zong, Harvard University te sepzia pawlkhat hoih a sak lohna hangin ah thu kinial. Thu a kinialte Harvard University te in zong sang lo. In tu laitak pen Harvard University ah amau i kumpi fund a piak mate million 100 pen cancel dingin ah tu laitak Trump in ah a ngaihsut laitak hi. Trump in pen a US gam sung pen amah ut dandan a tua dan a tok ziauziau in ah, tun hih Trump in ah ama i kumpi a sep hun laitak, kumpi a ngah nang a a hanciam laitak a a kidempih party tha a pia mihau mi minthangte nungzui in ah a mat ding le liausak dingin a hanciam mahmah laitak hi. Arts lamah a minthang Taylor Swift cih ahi zongin ah, Beyonce te ahi zongin ah, Oprah Winfrey cihte pawl US gam sunga mihau tampi nungzui in ah thusit dingin ah a hanciam laitak ahi hi. Sen gama kumpipa Xi Jinping pen communist hi, dictator hi kici in ah a gam mite suahtakna pia lo hi cin zong aman mi tampi in gensia hi. Ahi hang tun Trump in zong tua dan a sangte khak a tuamtuam ama sep pen tampi om hi. Ama i mai-a kumpi nasem, kumpi a sem Biden te i a ngah ding huhnate mate kumpi khat ahih ngeina tawh a pension te uh ci mai ni. Huhna kipiate khaktan cih khong me a ngah nang a hanciam laitaka a langpapite tha a piate nungzui a liausak ding, thusit ding, mat ding cih khong vaihawm cih pen democracy sepzia taktak tawh kituak mah hiam cih pen a ngaihsut huai mahmah hi. Ama i Supreme Court te mate ama tungsiah a thuneite in ah Trump i nasepna pen a khaktan den, a khaktan den, a phal loh den zong pawlkhat om hi. US te zong pen democracy gam hi i cih sa hangin ah tua Trump hun diakdiak ciangin ah Trump diakdiak ci mai ni, Trump hun diakdiak i cih sangin ah Donald Trump diakdiak pen ama lungsim tuampi khat a na sem gawp pa hi cih zong tua tuni gen nuam hang. In tuni tua teng a telkhian ong gen pak ing in ah tua ciang ci ni ei leh.